Hola niños, ¿cómo están? Espero que muy bien. Espero que hayan tenido una semana súper bonita, súper productiva, que no hayan tenido ningún problema con la tarea. Estaba bastante sencilla, yo creo. Nada más era cambiar las oraciones. Y esta semana vamos a ver un tema súper sencillo. Yo creo que es el tema más fácil que hemos visto desde que inició el semestre. Vamos a hablar de regular and irregular verbs. Sí, que en español significa verbos regulares e irregulares. Está súper fácil, de verdad, no van a tener ningún problema. En esta clase la dinámica va a ser tantito diferente, o sea, yo les voy a estar leyendo las reglas de los verbos porque, pues, para que los sepan identificar mejor, pero sí se las voy a leer porque yo no me las sé de memoria. Y les voy a dar ejemplos de los verbos y la conjugación para que la tarea se les haga súper fácil. La verdad también está súper sencilla. Son bien poquitos ejercicios. Bueno, son 7 verbos y en el ejercicio ustedes van a tener que identificar si es regular o irregular y en algunos van a tener que conjugarlo en el tiempo pasado para que quede súper claro el tema. Y ya es todo. Está súper sencillo, entonces vamos a empezar. So, we're starting with the regular verbs. I'm gonna read to you the definition in Spanish and then I'll give you the rules in English. So, let's start. Un verbo regular es cualquier verbo cuya conjugación sigue el patrón típico o uno de los patrones típicos del idioma al que pertenece. Un verbo cuya conjugación sigue un patrón diferente se llama verbo irregular. Es decir, que si el verbo tiene la misma estructura de la palabra, que sigue igual, solo se le agrega alguna cosa, algunas letras más bien, es un verbo regular. Si la palabra cambia completamente, pues ya es un verbo irregular. So, regular verbs rules. First, for the regular verbs, the simple past and simple participle are formed by adding an ed. Like jump, it's jumped with ed at the end. Second, for one syllable verbs, the end in the consonant vowel consonant pattern double the last consonant and adds an ed, like chat. In the conjugated, it's chatted with double t and ed at the end. Then the third rule is if the verb ends in e, just add a d, like arrive, arrived with a d at the end. Fourth, if the verb ends in y, change the y to an e and add ed, like cry that ends in y, you change the y to an I, cried, and add ed at the end. And the fifth rule, if the verb ends in y preceded by a vowel, just add the ed, like enjoy. You leave the y and add an ed, like enjoyed. Now with the irregular verbs, a verb in which the past tense is not formed by adding the usual ed ending. Examples are sing, that in past tense it's sang. If you see the word changes completely because you change the I for an A and the structure of the word isn't the same. Or feel, it changes to felt. Again, it changes completely the word. So now I'm gonna give you a few examples of irregular verbs and I'm gonna read the conjugation so you can see the difference. The verb awake, in past it's awoke, and in past participle it's awoken, que significa despertar. The verb be, in past is was or were, in past participle it's been and significa estar o ser. The verb become, in past is became and in past participle is become, que significa convertirse.
Then the verb bet, it stays the same in the three different conjugation. It's bet and bet, que significa apostar. The verb buy, in past it's bought, and in past participle it's also bought, que significa comprar. The verb ate, the verb eat, in past participle is eats, ate, and in past participle it's eaten, que significa comer. The verb fight, in past it's fought, and in past participle it's also fought, que significa pelear. The verb blow, in past it's blew, and in past participle it's blown, que significa soplar. Bueno, y eso fue todo por esta clase. Hagan su tarea. Si les quedaron dudas pueden pueden poner en Google verbos irregulares, que yo creo que son los más difíciles, pero nada más recuerden que si cambia la estructura de la palabra es irregular. La tarea está bastante sencilla y nos vemos la próxima semana. Bye.